haciendo Perú. Cuando empezamos a dar ejemplo y actuando siendo honrados, todos estamos haciendo Perú, lo educamos con... Fue chofer, cocinero y pintor. Roger Che García tuvo muchos oficios, pero su pasión y placer siempre fue la música. Él siguió sus sueños y hoy es un emprendedor exitoso, dueño de un negocio de instrumentos de vientos andinos. Él exporta sus flautas, quenas, zampoñas, pincuyos y más a países como Estados Unidos, Alemania y Japón. Vamos a conocerlo. ¿Necesitas un préstamo para tu negocio? Olvídate de tantos requisitos. Financiera Edificar te la hace muy fácil. Papayita. Hoy vamos a conocer a un emprendedor peruano que pasó de cocinero, de chofer y hasta de pintor para encontrar su verdadera vocación en la música. Actualmente elabora instrumentos de viento andinos en base a madera y bambú. Vamos a conocer este emprendimiento que le pone ritmo peruano a la nota. Mira, estas son las notas musicales. Acá debe ser. ¿Ah? Está el corchete. A ver. ¿Se abre? Hola, Johan. Roger, ¿cómo estás? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Has venido a ver mi taller? Por supuesto. Ya, adelante. Perfecto, vamos. A ver. Ajá, acá es el taller. Sí, está bonito, ¿te gusta? Sí, está un monstruo. A ver, pasemos. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está? Hola, me presento a un amigo, él es Omar, Gabriel Omar. ¿Qué tal? Hola, ¿Cómo estás? Fernando Luna. ¿Qué tal, Fernando? Gabriel. Bueno, este es el taller. ¿Cómo Y se llama? ahora te vamos a mostrar lo que hacemos. Perfecto. Ya estamos ya en Instrumentos Profesionales Roger y me encuentro acompañado de Roger. Roger, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Aquí viendo pues todos los instrumentos que tienes en tu taller. Tú has Sí. pasado por todas las profesiones, me cuentan, ¿no? Sí, hace muchos años empecé yo a incursionar en la música y en el arte en especial. Yo he sido percusionista hace muchos años, pero después, un tiempo, hace 30 años, me dediqué a la fabricación de solamente instrumentos de viento. Pero antes de eso tú has pasado por otros oficios como Por- cocinero, como pintor, Claro. chofer. Mi padre tenía un restaurante y aprendí a cocinar ahí, a atender a las personas también. He hecho muchas cosas, he sido como los canitas interprovinciales, he llevado periódico también, Digamos transportando. que un emprendedor pasa por Claro, todas las por facetas hasta todas, encontrar por pues todas. lo que verdaderamente le atrae y lo tuyo pues es la música, Claro, ¿no? pero unos años empecé yo a practicar meditación, el yoga, y tuve una experiencia muy trascendental para mí sobre los sonidos, y en especial el sonido de la flauta. En una meditación profunda tuve yo una experiencia de sonidos de flauta dentro de mí. Digamos que esa fue la Y eso iniciativa fue- que te dijo, Claro. tengo que dedicarme a esto sí o sí. Sí, y ahí comencé a investigar y a desarrollar todo un estudio, ¿no?, sobre la fabricación de instrumentos. Primeramente hice una evaluación más o menos, comencé a analizar lo que teníamos en ese entonces. Por los años 85 no habían instrumentos bien afinados y los profesionales, los músicos exigían eso, una calidad. Entonces empecé yo a tener la oportunidad, ¿no?, de tener una quena en mis manos y comencé a analizarla, a investigar y comencé a mover los huecos para acá, para allá, por todos sitios, hasta que conseguí unas medidas exactas que me daban las 3 octavas. La fórmula exacta. Y comencé yo entonces a incursionar ya también en el negocio. Y los músicos se sintieron Encantados. satisfechos, encantados, porque encontraron un instrumento profesional. Roger, ya que estamos hablando de tanto de tus instrumentos musicales, vamos a ver pues cómo los fabricas, qué tipos son los que Sí, tienes, sí. ¿no? A ver. Mira, acá hay una variedad de instrumentos que yo estoy haciendo ahorita, ayer, antier, he estado empezando. Esta es una flauta llamada aquí pincuyo. Está fabricándose una flauta nativa. Es bambú y madera. ¿Qué más tenemos por ahí, Roger? Bueno, tenemos las flautas de pan. Este es un modelo europeo. Esto sería un barítono. Después, antes de esta hay uno que se llama tenor. Después tenemos esta más grande, que es un gran bajo. Pero este es un pedido especial de un amigo que está en España, un músico peruano.
Ya, ese es un instrumento que se toca los dos juntos, al unísono. Y entonces le llamamos dulzaina. Un amigo le ha puesto la flauta del amor. La flauta del Porque amor. es el que toca así, porque están unidas las dos. Parece que Ya. fueran varón. Para enamorando a la chica. Sí. Ya, entonces esa suena así. Estamos trabajando una quena, ¿no, Roger? Sí, es una quena que lo voy a hacer. Vamos a ver, toma ahora. ¿En cuánto tiempo haces una quena? 20 minutos he sacado. 20 minutos. Afinada completamente. Wow. Ya tengo mis plantillas, tengo mis medidas, ya tengo ya todo un sistema. Como no tengo ayudante, Ya al ojo nomás, ¿no? claro. Entonces hago los huecos grandes primero, ¿no? Standing on a wall, 9 green bottles on a wall. And if one green bottle should accidentally fall, there'd be 8 green bottles on a wall. 8 green bottles, 8 green bottles, 8 green bottles, 8 green bottles. There'll be 8 green bottles. Por ejemplo, acá te está dando la primera nota que es sol, está baja. ¿Ya ves? Le falta 5 Hz. Ok. Ya. Ya. 6 green bottles, 6 green bottles, 6. Este es el proceso, Es el proceso. nada más. Perfecto. Y hasta allá, mira la quena, ahí está. Claro, Es difícil dale tocar la la quena, caballito. dicen, ¿no? Sopla nomás, un poquito más abajo, no, más abajo, más abajo, más abajo. Cierra los labios, cierra, ya. Ahí entre los labios tienes que poner la esquina. Ahora bájala. Ya, ahora sopla. ¡Bravo! ¡Me salió! Ahora estoy acompañado de dos músicos y creadores de lindas melodías, de Fernando y de Gabriel. Muchachos, ¿qué tal la experiencia de trabajar al lado de Roger? Bueno, es interesante porque Roger nos ha propuesto una dinámica de labor así bien especial, que antes de elaborar un instrumento tendríamos que meditar de qué material se ha hecho, cómo es su proceso de crecimiento en el campo, ¿no? Y después con ese concepto uno ya genera una mística y puede lograr un instrumento con los aspectos naturales propios para lograr el instrumento y los sonidos apropiados que se requieren dentro de las necesidades que se tiene para el instrumento. Así. Y muchachos, ustedes se especializan, Roger por ejemplo se especializa en lo que son instrumentos de vientos, pero ustedes también se especializan en otro tipo de instrumentos, ¿cierto? Yo particularmente también trabajo en instrumentos de En viento, vientos, ¿no? pero con otro material. No, bambú igual que Roger ¿Ya? Che, ¿no? Pero tú los personalizas, creo, ¿no? Sí, de alguna forma los instrumentos que hago tienen muchas variantes, ¿no? Entonces se convierten en instrumentos que van adquiriendo muchas modificaciones y ya son como parte de un invento. Muchachos, y ya que hemos visto todos los instrumentos y toda la magia que ustedes suelen fabricar, ¿qué proyecciones para el futuro son las que tienen? Bueno, queremos tener una... Bueno, Omar tiene una tienda. A partir de la tienda queremos exponer nuestros instrumentos allí y también se está abriendo una tienda virtual. Una tienda virtual. Sí, Para comprar por la web. para comprar por la web, básicamente, ¿no? Eso es lo que estamos haciendo. Y también expandir el taller, ¿nos contabas un poco? Por supuesto, queremos desarrollar toda una línea de instrumentos de calidad
porque tenemos todos los elementos básicos acá en nuestro Perú y queremos impulsar todo esto. Nosotros estamos haciendo Perú. ¿Qué mejor que la música para marcar nuestro camino emprendedor hacia el éxito? Y como ellos, hay muchos más peruanos esforzándose para salir adelante y que día a día están haciendo Perú. ¿Necesitas un préstamo para tu negocio? Olvídate de tantos requisitos. Financiera Edificar te la hace muy fácil. Papayita. Regresamos con la historia de una luchadora que le ganó el cáncer con alegría y ahora ayuda a personas a combatir sus males con la misma receta.